Пӗчӗк мӑйӑрӑн тӗшши тутлӑ тенӗ халӑхра. Ҫапла кашни пӗчӗк ялӑн хӑйӗн шӑпи, хӑйӗн илемӗ. Элӗк районӗнчи Тури тата Анатри Татмӑшсен ҫакӑн пек вырӑн Атӑк ҫӑлӗ шутланать. Ялти ҫынсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх шывӗ кунта хӗлле шӑнмасть, ҫулла типмест. Атӑк ҫӑлӗ таврашӗнче халӗ этнокомплекс ҫӗклеме шутланӑ. Пуҫаруллӑ ял-йыш патӗнче хӑнара Татьяна Раевская корреспондентпа Борис Андреев оператор пулса курчӗҫ. Ефремкасси ял тӑрӑхӗнче ҫӑлкуҫ чылай. Анчах та Атӑк ҫӑлӗ патӗнчен халӑх татӑлма пӗлмест. Архив докуменчӗсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх шӑпах ҫакӑнтан Татмӑш ялӗ пуҫланса кайнӑ. Шывӗ те кунта сӑваплӑ шутланать. Сӑваплӑ пулнӑранах ӗнтӗ ҫӑлкуҫ патне татмӑшсем ҫеҫ мар, юнашар ялсенчи ҫынсем те килсех тӑраҫҫӗ. Куҫҫуль пек таса та тӑрӑ шывӑн пахалӑхӗ пирки пӗрре те иккӗленмелле мар, ӑна Хусанти лабораторире те тӗрӗсленӗ. Шывӗ пур енчен те шыв пахалӑхӗ питӗ лайӑххине палӑртнӑ лаборатори исследованийӗсем хыҫҫӑн. Атӑк ҫӑлне ҫакӑнта эпӗ астӑвассах ача чухнех чӑвашсен йӑлипе Татмӑш ял тӗпӗнче аялта пысӑк тарӑн ҫӑл пурччӗ вӑл, типсе лармастчӗ нихҫан та. Ҫавӑнта шӑрӑх ҫулсем пӑтӑ пӗҫеретчӗҫ пӗтӗм халӑх пухӑнса. Пӗрле пӑтӑ пӗҫерсессӗн кайран унта асӑннӑ хыҫҫӑн яланах Атӑк ҫӑлӗ патне ҫакӑнта пухӑннӑ. Пӗтӗм ял халӑхӗ пухӑнса тепре кӗлтунӑ чӑваш туррисене те. Эп астӑвасса нихҫан та тепӗр кунне ҫумӑр ҫумасӑр пулман. Асӑннӑ вырӑна пулас ӑрусем валли упраса хӑварас тӗллевпе Атӑк ҫӑлӗ этнопарк йӗркелеме шутланӑ. Ӑна пуҫарса яраканӗ Тури Татмӑшра ҫуралса ӳснӗ хастар Альберт Сергеев. Пирӗн ялтан пуҫланса кайнӑ Канаш тӑрӑхӗнчи татмӑшсем те, Канаш тӑрӑхӗн татмӑшсем, Канаш тӑрӑхӗнчи татмӑшсенчен Патӑрьел татмӑшсем пулса кайнӑ. Вот пирӗн тӗп тӗллев ӗнтӗ ҫак виҫӗ район татмӑшӗсене пӗрлештерсе вот ҫакӑнта пуҫтарӑнса палӑртса хӑварасси. Мӗншӗн эпир ҫына тӑватпӑр ӗнтӗ? Чӑнах та ҫак пек лайӑх вырӑна пирӗн, сӑваплӑ вырӑна пирӗн илемлӗ тытмалла, ӑна благоустроить тумалла, илем кӗртмелле. Халӗ пирӗн ятарласа тунӑ сайт пур контактной группӑра ӗнтӗ. Эпир унта хамӑр ӗҫе ҫутатса пыратпӑр, веҫех пӗтӗм ӗҫсене кӑтартса пыратпӑр. Этнопарка малалла аталантарас тесе татмӑшсем тата нумай ӗҫ-пуҫ тума палӑртнӑ. Малашне кунта часовой та, шыввалакӗ те пулӗ. Кун валли, паллах, нухрат кирлӗ. Ҫавӑнпа та ҫитес ҫулта патшалӑх программине хутшӑнса пулӑшу илессе шанаҫҫӗ вӗсем. Унччен вара хӑйсем мӗн тума пултарнине пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Йывӑҫсем лартнипе танах тавралӑха тирпей-илем кӗртеҫҫӗ, мӗнпур ӗҫе вара пӗр ҫемьери пек килӗштерсе шӑкӑл-шӑкӑл пурнӑҫлаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев.